Okay. เราเป็นเพื่อน เราเป็นเพื่อน What does it mean? เราเป็น We เพื่อน are friends. พวกเขาเป็นครู Sorry. เพื่อเขาโอเคเพื่อเขาเป็นครูเพื่อเขาเป็นครู She is. No, the moment you are She is my adding teacher. She is. the moment you are adding เพื่อ before the subject pronoun, it becomes plural. For example, เพื่อเขา they are teachers. Okay. For example, Sorry. वापस बोलो. เพื่อเขาเป็นครู they are teachers. Okay. For example, some longer sentences. Okay. For example, เธอเป็นเพื่อนคนไทยของผมเธอเป็นเพื่อนคนไทยของผมเธอเป็นเพื่อนคนไทย They are Thai friends of mine. Yeah, she is Thai friend of mine. For example, เธอเป็นเพื่อนของผมมาจากประเทศไทยเธอเป็นเพื่อนของผมมาจากประเทศไทย She's a friend of mine from Thailand. Okay. For example, เราเป็นพนักงานบริษัท What does it mean? เราเป็นพนักงานบริษัท We are university students. Sorry, company employees. Okay, and how will it be? We are university student. Rao pen nak. Yeah. For example, my friend is a Thai actor. How will you make it? My friend. So My dad is an Indian actor. How will you make it in Thai? pa khong pom nak satong kon Thai. No, พ่อของผมเป็นนักแสดงคน Pen nak satong kon Thai. Sorry, pen nak satong kon Thai. Sawadee ka. Reading a book. Want to learn Thai and boost your career? At the School of Foreign Languages, we make learning Thai easy and fun. Whether for business, travel, or job opportunities, Thai fluency can open doors to high-paying roles. Plus, we offer job assistance to help you land exciting positions. Ready to start your journey? Enroll today and speak Thai with confidence.